Heddiw yma, Lemon Curd. Croeso i artisaniaeth.com, heddiw yma gyda ni lemons. Pam gen i gymaint o lemons? Wel, dwi newydd gael parti, a wrth gwrs, neb isio lemon yn ei diod, dangos faint o dda di partis fi. Ond fan bod pawb di mynd, mae'n gadael i fi fynd ymlaen, a iwsio lemons na i rhywbeth defnyddiol, de. A dyn ni am wneud lemon curd efo nhw. Ideal, de, iawn, dallt? A we ta. So, wedi sy'n ni yma di'r sydd lemon a zest lemon. The hour's approaching to give it your best, and you've got to reach your prime. That's when you need to put yourself to the test and show us a passage of time. We're gonna need a montage. Ooh, it takes a montage. Always fade out in a montage. Hawdd de, dim problem. Ond beth yn iawn wan ydi just adio'r zest ma i siwgr a lemon i'r egg yolks ma yma sgynnu fi. Just cracio wyau ychwanegol fewn i yma. Dych chi'n gwybod beth chi'n gwneud y crac yn iawn pryd maen nhw'n gwneud y sŵn yma. A ma ni, so bach o actual gwyddoniaeth sensible i chi fan, just rwbio y zest fewn i'r siwgr yma. Just i ryddhau yr lemon zest oils na. Lemonin, dim ond, neu rhywbeth fel la. A sydd fewn efo blocyn o fenyn. Dyma oedd y peth nes i'n hollol anghywir, a dyna pam mae hwn wedi cymryd tua awr a hanner i fi. Ia, awr a hanner, chi'n gweld yn iawn? Just yn troio, a styrio, constantly. Obviously, nes i'n dangos o i chi fyma, cos do'n isio chi actually watchad y fideo yma, a gwneud o yn rhyw fath o gwyliadwy. Ond ia, nath o'n gymryd mor hir i fi, gael o fyny 80 grad Celsius, a fel chi'n gweld, dwi wedi rhoi brief update o sut oedd fod i edrych, a oedd fod i adael streak fel la ddim yn cael. Tebyg iawn i cwstad, ond cwrs yn dyrd y menyn fan rhy gynnar. So ia, ond mae'n gweithio, wan, da chi'n gwybod fedrwch chi roed o gyd mewn un, a greu lemon curd. Just blendio fo yma i gael yr holl beth yn smooth. Dim ond just i'r zest bits dal na, mae'n rhoi texture bach diddorol i'r holl beth ydi. Tha marmalade. Dych chi'n gweld, jiggle jiggle. Fewn i potyn wedyn, just tywall o sydd fewn. Neu siw bydd i steroleiddio wrth gwrs de, just yn y ffwrn, blast bach 10 munud. A na chi, lemon curd wedi wneud, barod i bita. O, wnaeth mae'n oer de. So, gwerthusiad bach de. Fel chi'n gweld, 5 lemon mewn i un jar. Yn union beth ni isio i gygwarad yr holl bloody lemons na left over. Ond, de oedden nhw'n actually blasu fel? Wel, oedd o yn rhaid da de, oedd o ddim yn rhy sur, oedd o ddim yn rhy felus chwaith. So, dwi'n licio'r recipe. Dim ond os oedd o'n wrong, ond beth sy'n angen gwneud ydi speedio pethau fyny, de. So, dwi'n awgrymu iwsio polan metal, os ydych chi'n neud bamri, ddim glas, trwy nesa, darglydiad gymaint o wahaniaeth. A nid o just speedio'r holl broses fyny i chi. Ond just yna oedd o, really, diolch yn rocket science, dydi. Ie, hwnna'n really issues, sy'n fod yn surprise, surprise. So, am y tro, gethyn ydw i, efo artisaniaeth.com. Diolch yn watchad, a welwch chi tro nesa.